Tres, dos, uno. Televidente, bon nochi y bon bini den otro programa di Cadena Invisibel di Grupo di Dialogo Boneiru. Awe den nos programa nos amigo Steven a ta na Hulanda con otro compromiso tanto deportivo como pa hiba conversacion cu aliadonan na Hulanda den e causa di pasado di sclavitud. Y den e programa awe nos tin otro miembro di e grupo di dialogo cu ta no solamente miembro di e grupo di dialogo pero tambe ta grupo di di 500 aña Rincon cu ta señor Albert Christian. Albert, bon nochi y bon bini cerca nos. Arthur, bon nochi, televidentenan bon nochi. Pa mi ta un honor di por tei den e studionan aki di Energia Television den e programa unico aki Cadena Invisibel. Mi ta kere ta un programa hopi informativo, educativo den e cuadro di e pasado pa loke ta trata sclavitud aki na Boneiru. Si. Albert, e parti ta nos tin ku enfatisá ku nos no ta bai manera hopi hende ta propagandá òf pro ta trese dilanti ku mester wak e pasado, pero nos ta wak e konsekuensia di sklabitut riba nos komunidat aktual. Meskos ku bo ta den bo grupo di 5 aña di Rincon, tambe ta wak e desaroyo di Rincon despues ku a funda Rincon na diesinku binti shete. Kon boso ta hinka e programa den otro òf boso idea pa hasi un petishon pa un proyekto den kuadro di e aña di di abolishon di sklabitut ku nos ta rekordá ku na diesocho seis tres a abolí sklabitut i nos konosé ku Rincon tabata e bario kaminda tabata e kuna di hopi persona esklavisá i ku te awendia manera Steven semper tres dilanti ku a base di e nòmbernan bo por trace back e personanan ei. I kon Rincon uní, no? 500 aña, pasobra Rincon tambe tin tin mas agrupashon ku ta traha riba e tereno ei. Kon kon bos ta mir'é, Albert? Kon bos ta ke tres'é dilanti pa e pa pueblo di Boneiru ta mas bien na altura? 500 aña Rincon ta un trayektoria masha largu mes. Si bo kuminsá Bai bek den historia bo tin ku bai bek for di prinsipio. Manera ku Arturo a trese padilanti e parti kaminda ku e spañolnan a yega i despues di un temporada establesé riba e isla, na dado momento a funda Rincon. Ta mesora ku nan a yega nan a funda Rincon, nan a eksplorá e E isla waki ku tur tin ku nan por a kue bai kuné Europa pa enrekesé nan pais madre ku ta Spaña, oro, plata, tur eseinan, pero lokual ku nan no a haña anterior i nan a disidí di hasi otro kos ku e isla. E komishon 5 aña Rincon na dado momento for di aña 2020 Tabata tin diferente persona ku a kuminsá trese e parti ei dilanti. Dikon? Pasobra Boneiru ya kaba a kumpli 500 aña. Si mi no ta ekiboká Boneiru a kumpli 500 aña na 1999. Un pregunta mi ta hasi, i mi a hasi pregunta na mi mes diferente bia. Si mi sinta kòrda kiko tur a sosodé na 1999 pa ku selebrashon di 500 aña Boneiru, ami no ta kòrda nèt nèt nada impaktante ku a sosodé. Anto e ora ei, na dado momento, Mi ta kòrda nos presidente ku ta señor Fermin Anthony tabata den un programa radial na un otro radio emisora. Anto e tambe a menshoná e parti ku Rincon ta bai kumpli 500 aña. Sin ku ami ku Fermin no tabata tin ningun kontakto ku otro, ami tabata forma parti di e bestuur di Mangasina di Rei. Anto Mangasina di Rei tambe tabata bai kumpli añanan será, anto nos tabata tin e den nos programa. Mangasina di Rei ta kumpli su tantu aña, segun mi ta 200 aña, anto Rincon ta bai kumpli 500 aña, i kiko nos ta bai hasi? Anto e ora ei a bin e idea pa lanta un komishon. Anto ami ku Fermina topa otro, anto na 2020. Nos a sinta ku Juffrouw Maria Cooks tambe, ku tambe tabata kana ku e mesun idea. I nos a invitá un par di otro konosí, anto na Kunuku Punto Cardon. Maria Cooks. Di Maria Cooks. Einan nos a reuní, anto nos a bisa nos ta kere ta bal la pena bin ku un komishon, anto ku mester kuminsá enkaminá e proseso no solamente pa selebrá e sinkushen aña di Rincon, pero tambe pa elevá henter e bario. Anto e ora di unda nos a kuminsá? Nos a kuminsá for di e temporada di e spañónan. Nos konosé historia ku despues di spañó a bin ingles, despues di ingles a bin hulandes, despues hulandes a bai, hulandesnan a bolbe bin, despues nan a disidí di keda, anto e ora ei nan a disidí di bin ku Laga nos bisa personanan esklavisá, pasobra nos a antes nos a siña tambe ku nan a bin ku katibu, pero awor aki bo ta haña e e konosementu mas mihó di lokual ku a sosodé, nan no a bin ku katibu, nan a bin ku personanan esklavisá. I e personanan ei a keda den Rincon i nan a traha den plantashenan, plantashe Slagbaai, plantashe Washington, nan a bai traha na Saliña, den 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 e saliñanan di salu. I na dado momento Rincon a haña e denominashon tambe komo e bario di katibu, pasobra ta einan tabata tin mas konsentrashon di katibu i te asta tin e mangasina di rei kaminda ku e katibunan tabata bai tuma nan rantsun. Tur e trayekto ei nos ta bezig awor aki den e komishon pa wak kon nos ta bai link nan ku otro, e parti spañó, e parti ingles, e parti hulandes, e parti di personanan esklavisá ku a bini i kon nan a uni nan mes den e bario ku nan a yega aña komo Rincon, pasobra ya kaba e spañónan no tabata tei pero nan a nan a konosé e bario komo bario Rincon. Esei ta un nòmber spañó, no? Esei ta un nòmber spañó. Anto idioma ta hopi importante pasobra papiamentu ta bini tambe di e époka ei, segun nos a siña na skol serka nos dosente di historia. Òf di literatura. Òf di literatura. Pasobra e papiamentu tabata Un forma di komuniká entre e katibunan di un manera ku nan no ta ke pa e bomba, pasobra e bomba tabata un di nan ku tabata komprondé nan idioma. E hulandes ku a sklavisá nan no tabata komprondé nan idioma, pasobra nan ta bini di Afrika, anto e hulandes ta bin di Hulanda. Einan ta tin problema. Pero ora ku e hulandes ta saka un di nan mes hendenan hasié bomba, bomba sutadó, e bomba si ta komprendé nan idioma, so e bomba tambe ta di Afrika. Anto e ora nan di, epa, nos tin ku pensa algu, nan tabata hopi inventivo, hopi kreativo, i nan ta tin e abilidat ei. Anto awor aki bo ta mira e abilidat ei bèk tambe den e pueblo di Rincon ten ainda. Pues esei ta un herensia. Un herensia. Ta p'esei, mas aki rato nos a papia over di kustumbernan positivo ku a pasa atrabes di generashon pa generashon yega te ku awor aki. I di otro un banda bo tin e lokual ku nos ta yama trauma. Anto ora bo tende trauma ta mas bo ta pensa mesora riba algu negativo. So ta algu ta ka impaktá e parti sikológiko ku ta duna bo strès, ku ta bo ta spanta, bo ta keda ku trauma. Pero tabata tin kos positivo tambe ku a pasa di generashon pa generashon i a bira un kustumber i te ku awor ki el a bira un idioma, ta nos forma di komuniká. Es mas, den Rincon i tambe den e selebrashon di sinku aña di Rincon nos ta bezig ta akumulá palabranan arkaiko, palabranan ku den Rincon nos hende grandinan, por ehèmpel Jenny, mi mama di 86 aña, tin ora e ta usa poko palabra ku nos mes no ta komprondé. Por ehèmpel e ta mira Arthur ta bin, e ta bisa, e e, ata Arthur ta dakuná bin ei. Awor, kiko ta dakuná? Esei ta di e parti di músika, no? Ora ku nan ta bo tin ku dakuná. Pero e parti meishi tambe, e parti kosecha tambe. Pero ora bo ta dakuná meishi, bo ta hasi asina aki. Bo ta gana manera un patu ta bin. Ya, anto ora ku bo ta gana, di mes bo bira grandi, pia un poko manká, bo no ta gana stret, no, e ata Arthur ta la bira era grandi, ta dakuná bin. Pero ya, esei ta e kosnan hopi importante, Albert, ku si bo wak e bario di Rincon ku e personanan ku nan kustumber, ku nan, kon ta bisa, ku nan kultura, ku nan identidat. Bo ta haña ei banda, bo ta haña ta tin e landstuinen banda di Fontein, bo ta haña Magazine di Rei, bo ta haña tambe ku den parke tin tambe un monumento ku aña pasá a keda inougurá pa Minister De Jonge ku tabata na Boneiru dia promé di yüli. Korekto. Dus tin, laga nos bisa, un liña hopi importante ta kore den e bario di Rincon relashoná ku hendenan ku nan a sklavisá. I den e parti Albert awor e bou su palabra dakuná, tin palabranan kokochá, tur eseinan tambe ku bo ta ripará ku ta influensia den idioma den nos papiamentu. I na e momentonan aki e grupo, e komishon di sinku shen aña Rincon ta tin proyekto riba mesa pa pasobra otro luna dia prome di yuli sèn laga nos e fondonan ta habri ku e komishon ta bai hasi un petishon. Sí, nos ta bezig, nos a, ami mes ta un di esunnan ku a representá e komishon den un workshop ku tabata tin un par di siman pasá. Ta e ideanan nos a haña diferente informashon di trayektonan ku bo por kana pa bin na remarke pa haña fondonan ku Hulanda a pone disponibel despues di e despensa, despues di e sòri, sòri di Mark Rutte, despensa di Koning. Anto mi mester bisa ku e ta sumamente interesante pasobra den e mesun workshop ei banda di e trayekto pa yega na e sènnan disponibel pa loke ta trata e parti di sklabitut, pasado di sklabitut aki na Boneiru, tin tambe otro trayektonan ku nos por kana komo komishon via e ministerio di BZK, Binnenlandse Zaken, pasobra ei tambe tin fondonan mará disponibel pasobra lokual ku e komishon aki ta bai hasi ta e ta e ta duradero, e ta struktural. Laga mi duna un ehèmpel, nos tin nos a kaba selebrá 35 aña Dia di Rincon, 20 mil hende den Rincon. Riba 30. Kasi henter pueblo di Boneiru tabata. Kasi henter pueblo di Boneiru i tambe den e kaso aki hopi bishitante di Kòrsou, Aruba i bonerianonan bibá na Hulanda. Pero nos a hasi un investigashon masha masha fásil, masha kòrtiku komo rinkonero. Dia 28 tabata tin 5000 hende den Rincon, 29 tabata tin, pasobra 28, 27, 28 tabata tin e e King of Crioyo, Jove, Joverdam, e e e e aglomerashon di hende a kuminsá krese den Rincon. Bo ta haña hende for di meinte te anochi. 5000 hende, 29 tin tabata tin e ban topa, homenahe, vuurwerk, 10,000 hende, dia 30, 20,000 hende, dia promé, dos, shen hende. E ora tur kos a, manera Felipe, defunto Felipe Santiago ta bisa, tur kos a bai ferval. Tur kos a bai bek na e, no e normal nobo, pero e normal bieu. Si. Awor Albert, awor e bo trese dilanti di e, e, e workshop ku tabata tin dia sinku, seis i shete di mei. Importante ta ku tabata tin un un rekorido den Rincon tambe. Korekto. Ku e personanan ku a duna informashon balioso pasobra tabata di un delegashon di Hulanda den e kuadro di di laga nos bisa di konmemorashon di abolishon di sklabitut. E ora Boso kuantu a a duna e rekorido ei? Nos nos a partisipá den esei, mi tin ku bisa ku señor Wesley Santiago tabata e lider, el a wòrdu aserká pa duna e kaminata, e rekorido den Rincon i duna informashonnan balioso kaminda ku bo ta ku bo ta mira tambe e impakto pa loke ta trata e temporada di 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 katibo, esklabo den Rincon. Anto Steven tambe tabata tei ku tambe a asistí i mi persona tambe a asistí. Mi tin ku bisa ku promé di mei tambe, despues di Dia di Rincon, pa seis aña kaba huntu ku Soldachi Tours, huntu ku Nel, señor Nel Yanga, Yapi Oliana, nan ta organisando tambe kaminata den Rincon. Un tour kada aña, nan ta duna un tópiko i nan ta bai den un di e barionan òf e hukinan di Rincon. E ta hopi hopi importante. Anto nos a kana ku e invitadonan, e partisipantenan na e workshop i tambe e representantenan di BZK i nan a hañ'é masha masha great mes i netamente den e kuadro ei. Mester bin na momento ku nos bai selebrá 500 aña sierto proyektonan duradero ku tin ku keda pa semper den Rincon. Entre otro kaminatanan di Soldachi Tours. Awor ku Soldachi Tours ta eksistí si, pero ta kuantu hende ta bai kana den Rincon? Ta ein mei òf si tin un petishon nan ta hasi un tour. Pasobra e no ta bon organisá, e no ta bon strukturá. Pero despues di selebrashon en grande di 500 aña Rincon, Rincon mester wòrdu elevá ekonómikamente, turístikamente. E parti agrikultura mester bai dilanti, parti komersio. Nos tin un plasa komersio, hende tin yoe riba nan. Un tin komersiante. Un tin komersiante, un tin komersio no ta tuma lugá manera antes sí tabata e kaso. Pero bo ta haña tambe, Albert, ku si nos wak bon e proyektonan ei e ora ki nos ta na 2024, tin tres aña di tempu pa yega na e punto kulminante di 500 aña. E e parti ei tin kosnan laga nos bisa konkreto ku boso ta trahando riba dje ku laga nos bisa konhunto ku e otro grupo. Por ehempel tin anochinan di kon ta bisa dialogo di mesa, kombersashon di mesa, repartishon di trabou, idea. Por ehempel Wesley Santiago ta, bo a menciona su nomber, e ta un musico, pero e ta un hende cu ta scribi musica tambe y cu tin cosnan cu boso ke rescata, mi ta comprende cu ta tin e musica di grupo Tutti Frutti cu nan a rescata basta, basta di e canticanan ey. Papiando di e canticanan ey, tin un proyecto cu ta bisa nos ta bay analisa tur e canticanan aki? Sí, nos tin diferente proyecto. Magazine y Rey ta hopi bon bon bezig. Manera mi a bisa caba mi tabata mi a fungi dies aña den e bestuur di Magazine y Rey. Awor aki mi hala atras pa hobennan tuma over. Nan ta hopi bon bezig cu proyectonan manera pone bari ronca cu muchanan ta tuma over e parti musical. Parti musical tambe nos instrumento tambe con ta traha nan, con ta traha un bari, con ta traha un marimba. Pasobra e instrumentonan ey tambe Segun nos a siña a bini di Afrika. Esei tambe ta un influensha masha bunita mes. E parti mas impaktante di e selebrashon di 35 aña Dia di Rincon tabata e músiko, e músika. E músika krioyo di Rincon, esei a resaltá. Pasobra ántes bo ta tin e músika, bo ta tin e tradishonnan, bo ta tin e kuminda krioyo. E tradishonnan a bai pèrdí, aña ki nan ku Sandy Yon Balentin nan a bolbe kuminsá hasi demostrashon, dramatisashon di kon nos hendenan a biba ántes. E parti kuminda krioyo ta ainda, pero bo ta mira influensha di otro kushinanan internashonal, kushina Sürnam, kushina holandes ku tambe ta pèrta drenta den e parti di Dia di Rincon. Pero e músika krioyo anto Spesífikamente e piesa Sebé a dominá. O Sebé tin algu di haber ku sklabitut, Albert? Asina nos a komprondé tambe di historia oral kaminda ku Sebé ta un señora. I e pregunta bin tambe despues di dia di Rincon. Tur hende kuminsá puntra riba Facebook i social media, bon, e Sebé ta tur hende bale kos, pero ta kiko ta Sebé? Di unda el a bini? Ta ken ta Sebé? Enton nos a komprondé historia oral ta bisa ku Sebé ta bini di Seblina òf Seblika. Ku ta un desendiente di katibu, anto ku tabata gusta kore San Juan ku San Pedro. Pero Seblika ta un nòmber di un katibu di Kòrsou. Kòrsou tabata tine, pero akinan tambe, segun historia oral ta bisa ku anto nan ta kòrt'é ora e hasié Sebé. En bes di bisa Seblina o Seblika, Sebé. Anto nan ta puntra, ora bo skucha piesa bo nan puntra, Sebé ta den pariba ya kaminda den repa diki. Awor Pensa e kos ta dòbel sentido tambe pasobra tin kaminda nan ta bisa no ta repa pa kome pero tin kaminda tambe nan ta bisa manera e meneer ai nan meneer nan ta sirbi meneer e don repa anto e ora ei pero ta kada hende ta interprete na nan manera esei ta bunita tambe di historia oral. Si si e ta den pariba kaminda tin repa diki ami no sa ku ta Esei ta e kantika ku ta bisa Sebé ta den pariba, kaminda tin repa diki. Mi ta kere ku interpretashon di un músiko grandi di Rincon ku ta. Tinchi. Agustin Kroon. A bin ke. Agustin a bin e repa diki. Awor, bo por komprendé di dos manera. Si, awor Tin repa pa kome, pero tin poko repa den pariba. Awor dikon nan ta diki? Pasobra ora ku bo ta, ora ku bo ta un repa, bo ta un repa. Nan bisa, ah no, Arthur aki ta un repa. Pasobra e por, mami si hasi kos, e por hasi kos. Pero si ta hopi malu mes bo ta den un kos, e ora bo ta bira un repa diki, ke men di bo ta bai un Un grado mas alto. Un stellende trap. Manera ta bisa na holandes, despues bo ta bai overtreffende trap. Oh, pero e e tipo di kantika na Albert ku nos por relatá ku a bini for di for di influencia di katibu, anto ku CB ta den pariba kaminda di repa diki, pero Esei ta keda na e libertad di personanan pa sa kiko la bai hasi den pariba, di kon se no ta den noord of den den zuid of den pabou. Ta di kon net den pariba. Kiko tin den pariba na Rincon? Si bo wak, si bo bai bai atrobe, pa mi bin bek na bo pregunta si e komishon ta bai, pasobra tin Hopi kos pa investigá ainda den Rincon. Bo por hasi den un proyekto? Sí, nos ta bai hasi petishon pa fondo, anto mi ta gradisé nan di BZK pasobra nan a pone nan mes disponibel pa yuda skirbi tambe, pasobra esei falta na Bonaire hende pa yuda skirbi pa bo proyekto yega i pa bo haña fondo. Pero Albert, pero riba e punto ei bo ta haña ku BZK ta puta fondo, tin pa Boneiru 5.5 miyon pa traha riba e proyektonan ei. Tin tambe hendenan ku ta bini pa yuda nos skirbi. Mi mi kritika riba e parti ta ku BZK mes ta bisa si, pero nos ke laga tur kos den boso man, boso mes ta disidí, pero nan ta buta e eksigensianan asina haltu, kaminda nan sa ku nos no tin hende pa skirbi proyekto. Anteore nan ta bolbe buta nan mes hende, e cosa ki ta bira mene un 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 sen di desaroyo ku nan ta bini nan mes ta bolbe haña nan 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 parti de bolo. Pero bon ta bon ta kere ku nos por bini ku un proyekto Albert di di bini ku un proyekto di bisa tende nos ta bai skol, nos ta pidi tres alumno, unu ta bai Ta haña un beka pa studia pa un archivo, unu ta haña un beka pa studia historia i unu ta haña un beka pa studia, laga nos bisa, antropologia o sosiologia i pa hasi loke ku nos ta bisa hasi hasi historia oral. Correcto. Di, di, di historia oral di berdad. Sí. No historia di, di, no historia oral di hasi pregunta, hasi contesta, pero cu por analisa, prepara, busca e key note personnan pa wak y tambe enfatisa e parti di cantica di mucha. Weganan di e di e katibunan e tempu ei, charadanan, chistenan, kompañamentu di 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 morto, di hendenan ku ta muribundo, di hendenan ku tabata frumun, hendenan ku tabata laga nos bisa kometé eutanasia, pasobra nan ta mira ku aki no tin nada, i tambe storianan di hendenan ku tabata bai kompañá morto. Por ehempel, nan ta bisa ku tin. Sí, pero nan ta bisa ku por ehempel na e anochi tin charada. Anto nan nan ta bisa ku tin laga kuenta pa ocho dia. Por ehempel, nos tur sa un charada òf ku nan ta hasi wega di, por ehempel, tur hende ta sinta rònt, nan ta bisa, no, anochi nos ta bai konta tur kos di un biná. Anto tin un kompader ku no ta komportá su mes, pasobra semper ta papia palabranan bulgar, tambe ke partisipá, pasobra tur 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 kompañament di morte ta ei. Anto kompa, nan di kompado bo tin ku sinta na porta, pasobra si bo papia kosnan for sla, ta bai, pero ta e tradishon di konta. Anto nan a kuinsa ku ku Un hende ta bisa, Orei biná, chente biná, sei wouwtje na, kiko ke. Anto kompader ta bisa, Awel, ami ta bisa shiri shiri biná. Anto, pero e ta sintá banda di otro persona, e ta ultimo. Ora ku yega na su beurt, esun su dilanti di shiri shiri biná. O kompader sa ki, e bisa, La lòs un grandi no. Nan mester a kore ku kompader. Echo ta ku na e momento aki nos ta mará na tempu. Bo tin un time frame. Aña pasá tabata promé di yüli, sierto aktividatnan a tuma lugá, por ehèmpel e obelisk na Boka Slagbaai, pasobra djainan tambe katibunan a drenta. Anto bo tin e periodo di di esküs, di pordon, anto di sanering, di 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 herstel, di di healing, di trauma, kon ku bo ke yam'é. Pero e ta mará na tempu. Komishon Sinku Shaya Rincon no ta mará na tempu, pasobra nos ta ei pa elevá Rincon, anto pa Rincon despues di e selebrashon, despues di binti 27, ta muchu mas mihó di lokual ku e ta aktualmente. Anto pa bo logra esei, mi ta ful di akuerdo ku mester hasi investigashon, pero dor ku nos ta mará na tempu awor ki bo mester hasi uso di e e asistensia di BZK pa bo skibi, anto tambe mi ta 1000% di akuerdo ku nos mester kuminsá guia nos studiantenan ora ku nan bai studia, por ehèmpel antropoloog, ortopedagoog, psikoloog, geoloog, tur e oognan, ortopedagoog, Musikoloog, museoloog, ta masha hopi tin ku nos mester. Pero no tin historialoog. Historiadó. Sí, pasobra si bo ta historialoog ta liegen. Pero historiadó kon ta kon ta kuadra. Pero echo ta ku pa e studiantenan ei kaba bo mester di kuater, sinku, seis aña. Pero awor aki nos no tin, di manera den Rincon nos no tin un geoloog, nos no tin un antropoloog. Pero Albert, un ta nada pasobra nos tin un mucha hòmber Kroon na Hulanda ku ta versá riba e tereno di di hasi investigashon. E ta un filósofo, e por yuda nos den henter e parti aki. I mi ta kere tambe ku nos por konkluí awe ku a bira tempu sigur sigur pa buska mas hende pa hasi estudio di historia. Bo tin mester di bai studia historia laga nos bisa seis aña largu, pero bo por bisa mi ta bai mi ta bai buta mi mes disponibel pa tres kuater luna hasi investigashon bou di guia di historiadornan na e museonan na Hulanda, na e archivonan na Hulanda, kaminda ku tin hende ku ta ku ta willing pa yuda Boneiru, manera un Art Broek, pa bisa den tres luna nos ta siña bo kon ta hasi investigashon. E banda di dje unu tambe ku ta bisa nos ta siña bo kon bo ta traha den un archivo. I tambe unu ku ta bisa bo kon bo ta hasi e investigashon a base di pregunta, historia oral i nota tur kos pa bo presentá algu. Mi ta kere ku esei lo ta un proyekto ku nos por entregá for di for di promé di yüli. Promé di yüli. En todo kaso e komishon ta bai atendé ku proyektonan tangibel, proyektonan intangibel. Anto e lokalnan ku Arthur a menshoná awor e parti di skibi, dokumentá, registrá, archivá, eseinan ta intangibel, idioma, charada, nos formanan di di atendé ku otro, kustumbernan, tur eseinan nos tin ku bai investigá i pa den e kuadro di selebrashon pa bo traha dokumentario, pa bo traha buki, pa bo traha tur sorti ku video, anto pa asina ei bo sigui eduká nos muchanan, informá nos pueblo. Ok, Albert, masha danki. Tin awe nochi nos a trese un par di kos hopi bon dilanti ku ta bai traha i e parti importante ta keda, Albert, konsientisá e pueblo kaminda ku nos ta bisa nos tur tin un relashon ku e pasado i ku nos ta biba den e tempu moderno aki i ku nos mester elevá nos mes i konsientisá nos mes Pa awor ku ta bini 5.5 miyon pa nos tambe hasi bon uso di dje. Korektamente. Mi ta kere den e próksimo programa nos lo bai mas antes riba e parti di proyektonan tangibel kaminda ku nos tin diferente área di Rincon kaminda ku e idea ta pa bo bai konstruí algu pa keda i ku despues e ta bira edukativo, informativo, bo por konsientisá I alabes e ta bira algu turístiko kaminda ku ekonomia, komersio di Rincon tambe lo bai probechá di dje. Danki pa e oportunidat, anto eri nos ta topa den e siguiente programa. Albert masha danki i oyente tambe disfruta di nos programa i si tin algun reklamo of sugerensia tuma kontakto libremente ku Albert Christian. Masha danki i pasa un dushi anochi.